نوغال غورون سواطاس نقديش تيدويلين تيمليليين يسلم les reportages على يلين دي تاعك نجمة سقي المزيان في المزيان. Vraiment ستفيد غد اطاس الحوايج كشما مليح في ال domaine اما ذا ال cadrage اما ذا المونتاج اما ذا النظام ومازال ان شاء الله تكملنت les formations ثاني ميرت نون. Jeunes, motivés, ils ont tout donné, sincèrement, ils ont tout donné pour ce projet Njma. كيما انتم على بالي vous avez tous et toutes fait des sacrifices. و sincèrement l'équipe هذه تاع نجمة, ils ont travaillé des nuits blanches, ils ont fait des nuits blanches. Un travail qui se fait mutuellement, sans cesse, avec eux et bénévolement. On a passé formation هايله بزاف مع les formateurs مع ال groupe اجير كامل اللي participent معنا و les collègues اللي معايا. فات bien, c'était bien passé الحمد لله. تعلمنا بزاف حوايج, تعلمنا بزاف des techniques. ما عندكم carte malienne باش تعرفوا باش تفهموا. نجمة تيفي نقدر نقول بلي عاونتني بزاف في حياتي، رجعت منضبطة أكثر من واش كنت. Aussi تعلمت بزاف حوايج académique. كان عندنا حلم وبديناه معكم وراح يكبر بيكم. Thank you for being here. Thank you for following us. قبل le projet نجمة تيفي ما كناش نعرفوا l'audiovisuel كيما رانا نعرفوه دروك. تعلمنا بزاف صوالح كيما l'organisation, cadrage, montage et réalisation. استفدت بزاف من هذا ال projet. Par exemple كنت ما نعرفش نخدم المونتاج، اليوم راني utiliser logiciel Premiere Adobe، تعلمت نمونتي des vidéos، aussi تعلمت la réalisation, les plans. L'image et la vidéo, etc. Donc, العامل المشترك ما بيناتكم كاع c'est que vous avez la passion pour ça. وكل واحد ينميها من خلال القدرات نتاعو. كيفاش دخلت والباب اللي دخلتها والباب اللي خرجتها مش كيف كيف، parce que دخلت j'étais débutante وكنت نعرف juste quelques trucs هكاك على l'audiovisuel, mais après كي دخلت c'était vraiment autre chose, découvert plein de choses على ال domaine هذا. Pas seulement ça, personnellement aussi ربحت genre جيت بزاف des skills competencies تاوعي ديفلوبيتهم، الحاجه تاع public speaking ولا communication ولا tout ce qui concerne مع les membres تاعنا ثاني ولا كامل les membres des associations. كي نتلاقاو نديرو des rencontres, des réunions، كل واحد يبارطاجي ses expériences تاعو، vraiment ربحنا بزاف. Ça fait plaisir تكون مع un espace entouré d'une jeunesse créative، ناس شغل تديكوفري عفايس ومنها تتلاقى بناس و tu fais des productions, tu fais des projets. رانا مع هذا ال projet نجمة. Et en même temps, qu'est-ce qu'on peut faire pour aider? Surtout ça. قبل كانت عندي des petites bases على l'audiovisuel، شويه cadrage، شويه montage، des petites présentations. Grâce à نجمة تيفي les formations رانا نديروهم، grâce à chef de projet اللي ما بخلش علينا نديرو حنايا des formations en ligne، يقدم لنا اللي يقد عليه معلومات وكذا. Donc تنقلنا من des amateurs دروك رانا des professionnels. رانا هنا en plein de formation، تعلمنا بزاف حوايج اللي هما la lumière, l'exposition de l'image et cetera. كاين groupe هايل، نتمنى التوفيق لزملائي كامل. السلام عليكم. مرحبا يسون غير تدويل تنوين Success DZ. مرحبا بكم في nouveau programme تاع نجمة تيفي جمعيتكم. القارويس 21 إديوين أكثلغو إيمونقار ال multimédia. نشتا مرة نخدمات باش ينسالي ال niveau la production visuelle نجمة تيفي، وان شاء الله هذه اللي la force les jeunes. Donc هي تفرح. قبل ما ندخل نجمة تيفي كنت حشمان، كنت ما نعرفش ن communiquer مليح، كنت ن hésiter بزاف وكانوا les idées تاعي بزاف éparpillées. بصح دوكا كي دخلت في نجمة تيفي la première chose اللي تعلمتها déjà c'est la discipline. فواش ما حبيت نقول la discipline, c'est-à-dire c'est l'organisation. تتعلم t'organiser le travail تاعك، كيف تخدم et cetera et cetera، بزاف حوايج. Et deuxièmement, c'est l'organisation في راسي. قبل le projet نجمة vraiment كنت amateur في l'audiovisuel ولا la vidéo en général, mais في le projet نجمة vraiment تعرفت على des gens وين تقاسمنا la même passion، رانا ن développer في رواحنا كيف كيف networking. Donc vraiment le projet نجمة خلينا نكونوا عائله واحده ونطوروا رواحنا كيف كيف. Donc c'était ma meilleure expérience. Bravo، كملوا هكذا ولا قدرتوا تزيدوا زيدوا.